Curran an Áisaonad Lán-Ghaeilge, Áisiona Ige Hasúla ar fáil de gCaolscoileanna an Tuaisceart, idir Ollscoileanna agus Feirste. Thug nuacht fios a cathair cuirt ar an Áisaonad a gColáiste Ollscoile Naomh, Muire i mBéal Feirste, le fáil amach faoin obair thábhachtach a bhíonn ar bun acu. Curran an Áisaonad ar bun le freastal ar na héile a bhí ag teacht ó na gCaolscoileanna. Sular bunaíodh an Áisaonad beagan don na muintir iad féin na Áisaonad a dhéanamh iad féin, agus den cuid is mó rudaí dú agus bána bhí an. Ach nuair a curru an Áisaonad ar bun agus go ach go háirithe nuair a tháinig sé isteach anseo in sin cholaiste seo, bhí mé deamail de níos mó ama caithú le dearú agus bheith cinnte gró stuff den ard caidin ag teach amach. Tíon mé deamaith ag na scólanna, déan mé iarracht bheith cinnte gohfuil taistil deanta ar gach rudaí dhéanann mé. Agus is ón ardal féin a thagann na héilemh chomh maith, bhíon coiste cóirlaithe a gcoinne agus is ón coiste cóirlaithe sin a thagann na smuitiú agus na héilemh ar cadéad ba chóir bheith deanta, cadéad na tosaíochtaí atá ón dúine, agus ar ná tíon mé deamaith ag na scólanna iad féin leis le bheith cinnte gohfuil na rudaí. Ag an leibhéil ceart ó thaobh teanga dó agus ag an leibhéil ceart ó thaobh idirthis agus rudaí mar sin dó. An sin déanann mé iad a chlóhil nó dhéanú amach agus leis sin a éascú bíon méid ag obair le mór cólaachtaí Aber Collins agus McGraw-Hill leis sin caidin is fearr a bheith againe don Arnall agus an mana atá againe na an tábhar a bheith ag an leibhéil céanna agus ag an caidin céanna is atá ón do Arnall an Féirste. Ní amháin rudaí clóite a bhíon againe a bíon rudaí leachtránaithe ar fáil againe agus rudaí ilmhain mar hampla an trai céimar céim de sin chuirthe ar DVD againe agus guthú ó dhaoine ón gCaoltacht agus daoine ceinturí dúthais agus na pictúirí ítean a bheith ar fáil dona páistí go dtí glófa bheith ag gCaoil Freisin Lóirí ar scaile agus éosaid agus bheith géiste leis na guthanna. Is dóigh an rud is mó atar bun againe anois na tá an caint ar Feirste a chur ag léamh i ngéilg agus tá an deacreachtaí ar fod na tír atá againn seo le fada agus tá muid ag obair ar cineal de thraith léithireachta le Feirste a spreagadh in sin léithireacht agus is rud an mhór é de chuid mhór taighde deanta ar thús na léithireachta i Méirle ach níl ard ciarna deanta i ngéilg agus go háirithe leis an dáhanga fósta, so tá muid a géirí bheith freastalar sin agus a géirí rud cineal struchtúrtha ach gana bheith a cailú suirt sima agus scéaltaí spreagála. So sin an obair is mó atar bun ag an mómainte agus an sin sin a lans na suas freisin scoil a suúlas go mbeidh glún úr léithirí agus in é sin scríbhneoirí againn in san Gaelic. Dunar bí a bhí na mhaoin sin muintirí nó daoine bhí na gobar an san ardal. Thiglofa bulú isteach anseo amar bí agus thiglofa arc freisin an stuff atá gaine agus tá an cóirlúir idirthis ar fáil le cóirlúir cóir orthu leis an dóigh is fearr lena n-úsáid.